tere , kallid raadiokuulajad ja Pildiraadio vaatajad ! oleme oma saat- , saadetega jõudnud õndsaks kiitmises rahu nõudjate juurde . ja oleme siin seda saadet tegemas kolmekesi ja nii nagu tavaks , on erinevad koosseisud . täna on minu kõrval istumas Mart ja Heli Metsala ja mina olen Tamaa Rada mägend . ja ma loen siis selle kirjakoha ette , see on Vatuse evangeeliumist , viiendast peatükist ja salmist üheksa . õndsad on rahunõud- , nõudjad , sest neid hüütakse Jumala lasteks . ja võib-olla ma lisan kohe siia otsa , et ma lugesin jätkuvalt Robert Võsu raamatut ja ja kirjutasin siit välja ka ühe sellise tsitaadi , mis aitab meil võib-olla nagu seda teemat edasi arendada . ja tema kirjutab niimoodi . rahunõudja ei tähenda siin rahuliku meelega inimest , kes lihtsalt püüab kaasinimestega rahus elada . no me võime siin selle üle kas nõustuda või , või mitte . see tähendab aktiivset rahutaotlejat . rahu tegijat , kelle elu eesmärk on rahu loomine ja säilitamine nii Jumala kui inimestega . kui ma seda tsitaati lugesin , siis ma , ma mõtlesin , et ehm, kuidas meie sellest asjast aru saame üldse et kes on meie jaoks selline rahunõudja või kes on nagu rahulik inimene , kuidas meie neid asju lahti räägiksime ? kas teile tundus siin ka natukene seda vastuolu või on see täiesti loogiline , mida tema väidab ? kuidas sulle , Mart , tundub ? Ma alustaks helistajast . no heli , sa hakkasid juba rääkima . No, tere kõigepealt , tore mm -hmm. on jälle siin stuudios olla mm . -hmm. ja ma jäingi mõtlema , et , et see sõna rahunõudja ilmselt on sellest varasemas tõlkes rahunõudja , uuem tõlge ütleb lause rahutegija mm . -hmm. selles sõnas endas on vastuolu sees mm . -hmm. meie jaoks keskmiselt , rahu on ju selline täpselt ikkagi meeleseisund , kõik on rahulik , kõik on vaagusi , kõik on klaaritud , kõik on kena . aga , aga selles sõnas endas on ju aktiivne osa sees , see tegemine või nõudmine , kuida- , kuidas siis teha rahu või kuidas siis nõuda rahu . ma arvan , et esimene mõte , kui , kui mõelda selle peale , on just täpselt seda sorti , millele ka Robert Võsu viitab , mis ei ole selle teksti mõte . et , et ennekõike , ah , teeme rahulikult , jääme vait , läheme laiali , läheme koju , heidame magama ja oleme rahulikud . ja just täpselt seda piibel ei mõtlegi . ehk seda rahu , millest Je, millest Jeesus räägib , seda rahu tuleb teha , seda tuleb otsida , seda tuleb taotleda , seda , seda tuleb nõuda , see on täiesti aktiivne e, sõna . ma lisan võib-olla nii palju , et kui ma käisin meie koguduse e, seal piiblikoolis õpetamas ja jut- , just oli jutte konfliktide lahendamisest . ja sealt noh , ma olen otsinud seda materjali ja piiblist ja pannud siis nagu selle kõik kokku . ja sealt toodi just välja see , osa , et ja kui sul on konflikt tekkinud mingisuguse inimesega , siis ei ole niimoodi , et sa laod endale müüri ümber ja eirad seda inimest , vaid sa pead armastusse minema ja lahendama selle konflikti ära , eks ju . sest see , see on tegelikult ju hoopis rahu nõudmine . mitte ja see ja rahu tegemine , jaa . see on aktiivne . Tere ka minu poolt . no enamus kommentaatoreid on nõus sellega , viib- on nõus sellega , et mida te juba ütlesite , et see kindlasti ei tähenda , sellest lihtsalt üldist rahulikkust ja see kindlasti ei tähenda , et ära seisa tõe eest , ära nõua õigust , ära , ära nimeta asju õige nimega , ära sega niisugust üldist ülekohtu uimast õhkkonda , et ülekohus saaks rahulikult tegutseda , et mis sa siin tekitad segadust , eks ole , et meil on siin ilusad ja toredad asjad , eks ole . et see kindlasti ei tähenda seda , noh , võib-olla tänapäeval see võib , võiksime öelda , et ära , ära ole opositsioonis või , või , või mis iganes , eks ole , mida iganes see siis kellegi jaoks võiks tähendada , aga kindlasti tähendab see absoluutselt kedagi , kes aktiivselt otsib rahu . kedagi , kes on väga selgelt pühendatud rahu toomisele . ja nüüd omal ajal , kui see asi nüüd esile tuli , Jeesuse suust , siis me peame aru saama , millises kontekstis see oli et see oli Rooma riigi ülemvõimu tingimustes . Rooma riik oli teinud oma sõjaväega noh , loonud Rooma impeeriumi , vallutanud , eks ole , surunud ala , alla igasugused noh , niisugused rahvuslikud ja , ja hõimud , kes ei tahtnud alistuda , eks ole , Rooma imperaatorile , ja ütleme , Rooma valitsuse ajal no et nüüd Iisrael ja , ja juude provintsid olid sellised , kus oli kõige rohkem jama ütleme , üleüldiselt Rooma riigis oli suhteliselt suur rahu ja vaikus . et põhimõtteliselt on ajaloos ka kristlaste poolt väidetud , et õiglane sõda on õigustatud , et ta toob rahu lõpuks . no sedasama loogikat võiks siis kasutada ju ka impeerium . kui ta lihtsalt alistab ja lömastab kõik , kes talle teel ette jäävad , ja siis ongi üks suur rahu , eks ole . võib niimoodi öelda , no mina mäletan , Brežnevi ajal oli tõesti rahu , midagi ei saa öelda , rahu oli nii , et ei olnud otsaga äärde , ei olnud mingit hirmu , et midagi kuskil juhtub . ma mõtlen sõjalises mõttes aga te . aga täiesti täpselt sama , samamoodi kas see oli siis nüüd see , mida Jeesus silmas peab , no kindlasti mitte , eks no, ole . too rahu oli ju saavutatud hirmu abil . no nii ongi , et täpselt ja minu meelest üks asi , Augustiinus just ütleski seda , eks ole , et , et kasutas sedasama argumenti rahu nõudmisest ja aktiivselt rahu taotlemisest , et õiglane sõda on nagu põhjendatud . no sõda nii või teisiti , õiglane sõda on igal juhul põhjendatud , ükskõik mida siis kas Augustiinus või keegi teine arvab sellest asjast , see lihtsalt on elu tõsiasi . aga mida me saame kindlasti öelda , on see , et Jeesus ei mõelnud kindlasti seda . kui ta ütles , et õnnistada on rahu nõuda , et et ma usun , et see asi läheb nagu sügavamale . Ja võib öelda nõnda , et , et äh, noh , selle kõige nende tõlgenduse paljususe äh, hulgas võib öeldagi , et on üsna raske aru saada , mida ta tegelikult täpselt mõtleb . noh , öeldakse , et jumal lõi inimesed , eks ole , selliseks , nagu nad on äh, , erinevaks , aga sammul Kolt tegi nad võrdseks . see tähendab , et noh , kui ta lõi , eks ole , oma kuuelasulise revolvri , see , see tähendas , et väike nõrk võis tappa ka suure ja tugeva , eks ole . et selles mõttes ta ei pidanud enam temaga füüsilisse käsitsi võitlusse astuma . Ja noh , ja sellepärast ongi üks selle revolvri mudel , nimelt on rahutegija . et Kolt gold piismäkker , Koldi noh , rahutegija revolver , et kas see on see , mida Jeesus mõtles , jällegi ma kahtlen , kas see on , kas see niimoodi on et minu jaoks kõigepealt tuleks termineid selgitada ja vaadata , mis on Jumala kuningriigi valitsemise meetod . nüüd , kui me zoom ime ennast korraks ajaloost välja , tervest inimajaloost , si- ja vaatame , kuidas Jumal lõpetab inimajaloo . mismoodi ta teeb , kuidas Jeesus tuleb kehtestama valitsuse ? vastus on see , et see on sõjaline sissetung . ja kõigi vastupanijate hävitamine , alistamine siin ei ole mingisugust viisakat kooseksisteerimist ja niisugune mingit , ma ei tea , loorberipärgade kandmist ja niisugune rõõmus ühis- salala, salala, laulmist , vaid lihtsalt , kes nii ei arva , lüüakse lihtsalt mätasse . et selles mõttes meil ei , ei maksa ka jumalast teha sellist niisugust olendit , kes on rahutegija iga hinna eest , peaasi , et sõda ei oleks . peaasi , et ei oleks keegi kannatamatu või noh , et keegi ei kobiseks või , või niimoodi , jumal ei ole selline tüüp , kes istub rahulikult , naeratades lauas sellel ajal , kus kunks haiseb laua all . ta ei ole selline tüüp , et ta läheb sinna , võtab selle skunksi sealt laua alt välja ja tegeleb selle skunksiga ja puhastab selle haisuruumist välja , siis on rahu . ja siis saab ta istuda , istuda lauda , niimoodi et selles mõttes see aktiivne rahu taotlemine igal juhul on oluline , aga küsimus on , on kelle tingimustel ja mis asjaoludel . et siin , siin jääb see küsimus jääb tegelikult õhku , Jeesus otseselt selle koha peal sellele küsimusele ei vasta . kui me puudutame siin Jeesust ja , ja siis , kui me mõtleme nüüd tagasi ajaloos , siis , siis tegelikult juudid öö, ootasid ju militaarset messi <sus> , eks ju . ja , ja , ja missas pidi olema siis see , see maailmavalitseja ? aga Jeesus , eks ju , kuulutas rahu ja ja , ja tuli sinna Jeruusalemma ta ei tulnud sinna sõjaratsu seljas , vaid tuli Eesti seljas , eks ju . see tegelikult näitab ju kõike seda , et , et need juudid lükkasid nagu tagasi selle Jeesuse rahu pakkumise . ja , ja siin , siin , siin ongi nüüd praegu , et meie , kui me loeme seda piiblit juba Jesaias , eks ju , on ju tagasivaade selles , kuidas teda nimetatakse rahuvürstiks näiteks , eks ju . ja ja juba siis , kui ta sündis , siis kuulutasid taevased rahuväed au , olgu Jumalale kõrgesseks ja maa peal rahu inimeste seas , kelledest temal on hea meel , see on Luuka kaks neliteist no, . ma tulen jälle oma poliitilise teema juurde tagasi , et Jeesuse üks jüngritest oli selot, ehk, ehk siis , kuidas öeldakse , äge või , või kuidas seda peaks äkiline või , või, või innukas . jah , ja need olid siis äärmusrahvuslased , kes oma rahvuslust siis edendasid sellisel moel , et nad vähegi üksikumas kohas üksi liikuvaid Rooma sõdureid tapsid ja ründasid . See , see oli siis nagu innukad rahvuslased , ühesõnaga võiks öelda noh , meie , meie tänane termin oleks siis äärmuslikud natsionalistid või , või ütleks niimoodi . noh , mõni ütleks nende kohta terroristid ja mõni ütleks nende kohta vabadusvõitlejad , kuidas siis , kuidas siis keegi seda nii-öelda öelda tahab . aga mida me kindlasti peaksime ütlema , on see , et see probleem sellise niisuguse käitumisega oli Jeesuse enda jüngrite keskel olemas . ja nüüd ma us- , on , mõned arvavad ka seda , et Jeesus ütles sellise lause just selleks , et distantseerida kogudust sellisest Rooma riigi vastasest mässust näiteks . ja kogudus on teada , et ei , üldse sellest Rooma riigi vastasest mässust , mis ka tõi ju selle riigi hävitamise kaasa lõpuks , pärast Jeesus üles tõusmist , eks ole , kui aastal seitsekümmend Tiitlus tuli ja , ja hävitas terve Iisraeli ja ka Jeruusalemma ja templi , eks kogudus sellest osa ei võtnud , sellest mässust . et selles mõttes on , selles on nähtud , selles õndsaks liitmises on nähtud nagu Jeesuse suunitlust ja ka , ja kergelt nagu ka hukkamõistu sellele , sellele sellisele äärmusrahvuslusele . et , et see , see on nagu mitme , mitme nagu haruga ütlemine et , et seda ei saa päris ainult tõlgendada niimoodi , et need , kes , kellel on jumalaga rahu , et siis sellega nagu piirdubki kõik . päris ilmselt sellega elu ei piirdu , sellepärast et meil võib ju näiteks jumalaga rahu olla , see ei tähenda , et meie elus ei ole konflikte , et meid ei või vangistada või või et meil ei või ülekohut teha , millele meil on õigus vastu hakata . ma mõtlen selle peale , et on suur vahe , kas sa oled vallutaja ja. või sa oled kaitsja . Ja. minu arvates on see väga suur vahe . selles mõttes , et ka paljud on ju rääkinud , et kristlased ei pea minema sõjaväkke ja kristlased ei pea selle asjaga tegelema . seda ei ole kuskil piimnis leida . sest et... Imised... et tulid ju Risti ja Johannese juurde ka sõdurid ja küsisid , et mis, mis , mis siis meie peame tegema , kui oli üldisest meeleparandusest ehk jumalale meelepäraseks olemisest jutt ja Johannes ei öelnud neile , see on see joon , näed , tuletame meelde , kelle kohta Jeesus ütles , et ta on suurim prohvet , eks ole . prohvetidest , naisest sündinute seast suurim . See, see, see tähendab , see on ikka väga vinge nagu pagun , kui sa ütled , ja selle paguniga mees ütleb , et , et teie ärge väärkasutage oma volitusi aga ta ei ütle neile , et sõduriks olemine on kuradist , te ei tohi üldse sõjaväes ollagi ja üleüldse , kui te lahingusse lähete , siis te lähete põrgusse , kui te lahingus kellegi tapate või võitlete , ühtegi sellist asja ei ole . ta ütleb lihtsalt , et teile antud võimu ja volitusi ei tohi väärkasutada . Sisumise. aga tuleme tänapäeva , me vaatame , kui palju on lahkhelisid ja sõdu ja ja probleeme inimeste vahel , inimesed on omavahel , eks ju , kuidagi lõhestunud , eks ju , isegi noh , isegi eestlased on omavahel , nagu öeldakse , lõhestunud . ja tekib nagu küsimus , et kus kohas siis need see , need rahutuse juured siis nagu on , et me peaksime nagu iga asja puhul minema nagu kuidagi juurteni kas te , kas te olete nagu mõelnud , et miks need asjad kõik niimoodi on , eks ju ? jaa , kindlasti tuleb minna juurde , nii aga ma lähen siiski korraks ajas tagasi ja siis tulen jälle meie aega . ma jäin mõtlema selle peale , et et teatud mõttes on Jeesuse ütlemistest ja tema tegudest näha , et see rahutasand , millele tema viitab , on hoopis teise koha peal kui see , mida inimesed tahaksid ja eeldasid ja samamoodi Jeesuse enda eluajal ühtepidi , nagu sina , Mart , ütlesid , ta ei vastandunud üldse sõjaväega , armeega seotud inimestele , ta käis ja tervendas seal nende perelapsi , liikmeid , abilisi , ta suhtles nendega ja , ja ta väga hästi sobis nendega kokku . et kui me nüüd mõtleme , et okei , tema rahu hoidmise , pidamise , tegemise tasand on siis hoopis vaimulik tasand . samas me vaatame , kuidas Jeesus suhtles variseride ja saduseridega , tolleaegsete vaimulike juhtidega ja , ja nende kõige aktiivsemate vaimulikega ja samamoodi ka kirjatundjatega , ega ta vastandus nendele täpselt samamoodi ja tal oli nendele väga tõsiseid etteheited . aga ta ei vastandunud neile kogu aeg ja igas kohas . just täpselt , ta , ta ei olnud nagu niimoodi aktiivselt vastanduv isik noh , ütleme jah , ta ei olnud vastanine selleks , et olla Ja, ja ei , ei , ei , ei, ei. , ta ütles oma asjad ära ja , ja siis oli nendega jälle üksmeeles ja rahus ja kuskilt maalt , kui me hakkame selle nurga alt Jeesuse elu vaatama , ta tegelikult seostuski ja , ja oligi väga paljudega ühel tasandil , ühel viisil , ühes , ühes rahus . et , et selles mõttes see tema tegemine ja tema töö oli hoopis teises võtmes , aga kui me nüüd tuleme tänasesse päeva , tagasi siis , nagu sa ütlesid , et oleme siin . kus siis on see rahu , rahutuse juur iga inimese sees ? no Jakubus ütleb , et kust tulevad sõjad ja sõdimised ja tülid ja kõik jama ja kisad ja kas mitte teie himudest , mis sõdivad teie liikmetes . see tähendab , et tülitseta ja ahnitseta ja, ja üritate omandada , ei saa ja ja ühesõnaga , te pingutate üle ja eesti keeles öeldes ta ütleb , et teie prioriteedid ja eesmärgid on valed . ja ka nende saavutamise meetodid just on täpselt, valed . just täpselt , just täpselt . see auotsimine . kõik , kõik need , aga need on kõik ja. lihalikud asjad . ja minu meelest see , millele Jeesus viitab siin , on hoopis just nimelt see , et rahu , see rahu , mida heebrea keeles tuntakse , eks ole , šalomina . see rahu ei ole üldse saavutatav ei sõjalise jõuga , ei impeeriumi kehtestamisega , ei kõigi vastupanu nii-öelda noh , kuidas ma ütlen , füüsilise allasurumisega niisugusel , niisugusel viisil siin selles maailmas , ühe inimeste grupi poolt teiste inimeste grupi vastu , et see rahu saab tekkida alles siis , kui inimene on Jumalaga kooskõlas ja tema enda seest lähtub headus ja armastus ja , ja nii edasi , aga seesama headus ja armastus on ka kompromissitu kurjuse suhtes muide . ta paneb kurjusele õige nime , ütleb talle täpselt , kes ta on , ja distantseerib ja vastandab ennast sellele avalikule . mida Jeesus muide ka tegi , selles mõttes , et Jeesus ei olnud see , et , et ta ütleb , et mina olen õige , eks ole , ja ma lihtsalt armastan kõiki , tassin mm -hmm. lampaid seljas ja kõik olen niisugune hea karjane ja et see ei ole , see ei ole see Jeesus , keda me tegelikult evangeeliumites näeme ehk see rahu tegemine , millele Jeesus viitab , see võib eeldada ka võitlemist no, ja eeldabki . ta peksiski ju , tegi piitsa ja peksis templi eeshoove puhtaks , eks ole . ja lükkas valuutavahetuspunkti jalaga ümber , eks ole , ja ja noh , et see , ta tekitas sõna otseses mõttes , et huligaanid , siis mm . -hmm. selles mõttes ja ta ütles , et leidis , et see on äärmiselt äh, nagu kohane , ja pärast seda , kõige hämmastaval kombel ütleb , et õppige minust , et mina olen alandik ja tasane ja südamelt , südamelt alandik . no ja tema sõnadki , rästikutes higitis , lubjatud hauad , no mis ja, kõik ta rääkis . aga , aga paneme tähele , et neid väljendeid kasutas ta alles siis , kui ta oli tulnud vahetult Jeruusalemma enne oma sülisti surma mm . -hmm. Sest, sest see oli see koht , kus sündmused pidid võtma nagu selle õige aktiivse kulgemise , nad pidid jõudma õigeks ajaks haripunkti . nii-öelda see on see , kui ta nagu torkab nii-öelda Ja et siis , siis läheb nagu otseselt nagu aktiivseks . sinnamaani , kui me vaatame , kui ta teeb esimesi imetegusid isegi , ta ei luba kellelegi ja, rääkida neist , miks , sellepärast et see sündmused ei areneks liiga kiiresti , sest see kõik pidi olema õiges ajaraamas ja kulmineeruma õigeks hetkeks . ma mõtlesin selle peale , selle teema peale eile õhtul ja ja mõtlesin , et me hästi palju räägime , jälle nüüd on tulnud see ärkamise teema ja minu arvates mm -hmm. on väga hea teema mm , -hmm aeg-ajalt ta jälle tõuseb ja langeb ja , ja , ja noh , see on , see on , see on asi , mida, mida , mida me kõik ootame . aga samas ma mõtlesin just selle rahu puhul , et me aktsepteerime tihti näiteks pattu . ja , ja mul on endal selliseid kogemusi , kus sa nagu oled üritanud siis kuidagi , mitte seda , et ma näpuga näitaksin või , või ma mõistaksin hukka aga see on väga ohtlik asi , kui lastakse sellel patul niimoodi , nagu öeldakse , levida . ja , ja lõpuks on niimoodi , et see kogudus , kas kukub kokku või ta ei paljune , ei kasva , seal ei ole mitte midagi , sellepärast et me me eirame seda pattu mm . -hmm. pigem ütleme , et ah , see pole minu asi , ma ei ole kohtumõistja mm . -hmm. minu , eks nagu öeldakse , piibel ütleb , eks ju , et noh , ise silmas näed sa , eks ju , eks ju mm , -hmm. pindu , aga endal on su paik , ära ole kohtumõistja ja me kardame nagu kuna me , meid selliste kirjakohtadega nagu rünnatakse , siis me mõtleme , no miks mul on vaja endale mingisuguseid probleeme tekitada , eks ju . see ongi keeruline ja, koht . teinekord võib jumala vaim meile anda mingi ülesande , sekkuda kuhugi , teha midagi , minna rääkima , aga siis tulevad kohe need teised kirjakohad , et ei , mis nüüd mina . ja inimeste mina? kartus on üks teema , mida just, mina olen nagu vaadanud , ma alles hiljuti rääkisin ühe inimesega . ma ütlesin talle , pikalt rääkisime helistas mulle ühe , ühel õhtul ja ma ütlesin , sa pead tegema endale selgeks ühe asja . kas sa tahad olla Jumalale meelepärane või tahad sa kogu aeg inimestele olla meelepärane . kui sa tahad kogu aeg inimestele olla meelepärane , siis varem või hiljem sa lihtsalt noh , põrud . et sul on vaja endale need selgeks teha , need asjad . ja me teeme kompromisse hmm. väga paljudes küsimustes . ei peaks nii olema . ei pea muud . et noh , kaheldamatult on niimoodi , et see suur segadus kas või näiteks patu ja nende asjade koha pealt on enamasti just sellepärast , et ei ole endale selgeks tehtud ega koguduses võib-olla ei ole õpetatud seda asja õigesti . selles mõttes , et see , et meil on lausa kohustus panna asjadele õiged nimed . ja tähendab , kui ma , kui sa näed oma ligimest tegevat patu , no vaata Paulusega . sa kiia. ei saa , sa ei saa öelda enda kohta , et ei see enda , enda , mis , et ah tühja , see ei ole minu asi . ei hakka tüüli tegema . jah oh. , piibel ja. ei anna sulle sellist võimalust . just , aga ta ütleb , et siis palu jumalat , et ja. ta annaks sulle selle inimese jaoks elu . Absoluut. see ei tähenda , ja ta ütleb , et isegi kui sa näed , eks ole , et keegi on eksitusse langenud , siis mine räägi temaga , kui ta sind ei kuula , võta kaasa veel keegi teine , rääki kahekesi , kui ta seda ei kuula , siis rääkige kogudusega , eks ole , ja kui ta siis ka ei kuula , siis pange ta välja , sellepärast et ta on otsustanud mitte kuulata . ja no vot , vot probleem on näiteks mm -hmm. see , et me , me , ma ei tea , et inimesel oleks kogudusest välja pandud kurja südame pärast ja, näiteks . või , või , või noh , tagarääkimise pärast või susserdamise võ lõhestamise pärast või susimise pärast jaa. või kuulujuttude levitamise pärast jaa. või muud sellised jaa. asjad , aga need on piiblis , Galaatia kirjas on see mõrvadega ühes reas olev tegevus . jah , noh , ma , ma räägingi , et küsimus on tegelikult väga palju ja , ja küsimus ei ole minu meelest see rahu tegemine ja ka piiblikohane lähenemine nendele asjadele ei ole mitte see , et me nüüd läheme iga niisuguse patuse puhul läheme kohe hagu korjama ja põletame , viskame selle välja ja põletame ketsel ära , vaid vastupidi , küsimus on selles , et me paneme asjadele õiged nimed ja , ja me katsume seda inimest päästa , me katsume seda inimest aidata , aga kui ta ei taha , siis see rahvahulk , kes ütleb enda kohta , et nad on otsustanud Jumalaga minna kuni lõpuni , et nad ei peaks enda keskel sallima sellist asja , mis viib nende nii-öelda pühendumisastme alla . mis nagu määri , määrib neid tervikuna . see on huvitav , et me näeme Vanas testamentis seda lugu , kui Iisrael läheb sõtta ja nende keskel on üks mees , kes on jumalaga vastuolus . Akani lugu , eks ole . ja terve Iisrael kaotab . et kes meist tahaks olla see Akan ? ma arvan , et nii mõnigi kord , mõni meist on olnud hakanud . küsimus ei ole selles , et täna meid lüüakse mättasse , küsimus on selles , et et see vaimne tagajärg on , on hull , see tähendab , et kogudus kaotab vaimse meelevalla , kui me oleme niisuguses positsioonis ja see on nüüd see koht , kus me oleme Jumala ees , peame nii-öelda lihtsalt andma endale aru sellest , mis seisus me oleme ja me ei tohi Jumala , kuningriigile põhjustada selliseid asju . ja teine asi on see , et kui me loeme Jumala sõna , siis me ei peaks seda niimoodi selekteerima nagu Rootsi lauda , et see mulle meeldib ja see mulle ei meeldi , eks ju . on teatud teemad , eks ju , mis me , millest meil meeldib rääkida , õnnistusest ja armust ja armastusest , sellistel teemadel me räägime ma ei taha olla tõesti väga karm ega käsumeelne mm . -hmm. aga teatud teemadel me lihtsalt ei räägi . me ei räägi näiteks mm -hmm. patust , me ei räägi meeleparandusest väga palju , me ei räägi , eks ju . no täna ma, ma hakkan tegema siin meele uuendamisest näiteks . aga , aga minu meelest jällegi me räägime , sõltub selle , ma tahaks öelda , et ma , ma tean , et siis meie kogudus küll räägime . me räägime batuste mm -hmm. , me räägime meeleparandusest ja ma tean mitmeid kohti veel , mitmeid kogudusi , kus sellest väga selgelt ja konkreetselt räägitakse . Ja on ka muidugi kogudusi , kus sellest peaaegu mitte midagi kunagi ei kuule . aga see sõltub jälle siis kogudust , kus sa tahad olla või milline , milline või , või millises seltskonnas sa tahad liikuda , eks inimene peab ise valima . et ega Jeesuse juures ei käinud ka terve Iisraeli noh , nagu uskl üks väga , üks väikene osa käis tema järgi , seal oli mõnisada inimest võib-olla , mõni tuhat võib-olla , aga see ei olnud nii suur . ütleme , algkoguduseks hiljem see mõju oli oluliselt suurem . aga millest me räägime ikkagi , et see rahu nõudmise küsimus , et seda on kasutatud väga paljudes kohtades , Martin Lutter küsib ka , ta oma , omaenda tõlgetes ütleb , et õnnistatud on rahunõudjad , võndsad on rahunõudjad , sest neid nimetatakse Jumala lasteks . Sest algtõlge tegelikult ütleb Jumala poegadeks . ja Lutter kasutas seda lasteks nimetamise versiooni , sellepärast et ta üritas vältida sellega seda vaidlusküsimust või dispuuti , et kas Jumala poeg on ainus või kes see õieti on Jumala poeg või kas on neid rohkem kui üks , siis Jeesus või , või on siis neid veel , et see oli tollel ajal teoloogiline niisugune tulipunkt , millega ikkagi , mille ümber käis kõva , kõva niisugune madin . aga see kõva rahu nõudmine käis ütleme nii . aga ütleme , et tegelikult võib öelda küll nii , et see algtõlge on siis Jumala pojad , Neid üütakse Jumala poegadeks ehk Jumala lasteks , nüüd nagu ma ütlesin , et see on selles mõttes keeruline , et ka Jumal ise lõppkokkuvõttes rakendab füüsilist jõudu selleks , et oma kuningriik rajada . aga ta on oma kuningriigi rajanud eelkõige inimeste südamesse . ja see on nüüd see , kust ta alustab , Jeesus tuleb nüüd ja ta , tema alustab kuningriigi rajamist maa peale uuesti , ta alit- , alustab Jumala valitsuse taastamist tema loodus , loodud keskkonnas , ja ta läheb inimeste südamesse kõigepealt . kõigepealt inimeste südamesse . ja nüüd ta ongi meile andnud jõuda teiste inimeste südameteni , et need pöörata no kuidagi õigluse ja , ja , ja valguse poole selle Jumala , Jumalaga suhte ja Jumala suhte taastamise suunas , et see on see koht , kus meil tuleks endale kristlastena väga selgeks teha , mis asi see õieti on , mida me müüme . sest väga sageli , kui me räägime evangeeliumi kuulutusest või evangeelismist , ma näen , et tegemist on lihtsalt maailmavaate propageerimisega . Ja, maailma ja, ja pehme maailmavaate mm -hmm. , kusjuures antakse väga palju katteta lubadusi mille... mingit radikaalsust . jaa , jah , ja, ja, ja kusjuures noh , kui ma vaatan kas või paavsti viimaseid mõtteavaldusi seal , mida ta ütleb , et meil on vaja lihtsalt dialoog ja kultuur omaks võtta ja meil on vaja kõike aktsepteerida , ja ei , ei ükski usk tegelikult ei tohi tekitada oma olemuses , ei tekita konflikte , see on küll väga veider väide paapsti mm -hmm. poolt . ma ei tea , kas ta ei ole piibliga kursis või , või millega , milles ta probleem on , igal juhul noh , see on , see on väga häirivalt , ütleks et öö, nagu oma piiblistandardites loobuv avaldus , mida ta on teinud , et ta ei , ta ei maini oma avalduses maailma rahu ja , ja koostöö ja õigluse jaluleseadmisel ühtegi korda , ei maini pattu , ei maini Kristust , ei maini põrgut ega hukatust ega kohtu , jumala kohut , eks ole , ei maini meeleparanduse vajadust , ei maini lepitust ega Jeesus ristisurma , ega pattu kui probleemi üldse ei maini mitte mingil kujul , et millist rahu saab üleüldse tekitada , kui kõige põhilisemad nii-öelda nagu me juba ütlesime , Jakubus ütleb , kus see äh, probleemi juurikas on , need on himud , mis südi , sõdivad inimese liikmetes , eks ole äh, . ahnuse ja võimu janu ja , ja igasugused muud himud ja kõik muud asjad , et kui selle probleemiga ei tegeleta , et pimedus on inimese südames , kui , kuidas saab mingisugustki rahu tekitada üleüldse ? aga see , et inimese südames olevate probleemidega tegeleda , selleks on vaja asjadele panna Jumala poolt pandud nimed et kui me ütleme , teate , et meil on siin lihtsalt erinevaid hoiakuid äh, või seisukohti , et ärge minge närvi , et , et noh , et minu meelest võib täiesti rahulikult mees elada mehega . Mm. jumal ütleb , et ei ole , vot jumal , sa oled äärmuslane , kui meil on , meil oli , meil ei ole täna nii äärmuslane . tuleb sallivam olla , kuule , moosus . tolerantsus on ja, väga ilus . moosus ei olnud üldse tolerantne , millegipärast siis oli väga suur viga ja. ilmselt ja kui me hakkame sellist juttu ajama , et siis lõppkokkuvõttes tegelikult kaovad ära kõik pidepunktid . aga mis Paulus, see Pauluse kirjad , kui sa loed no, neid , need on ikka väga karmid kirjad . no Jeesus , oma no. , ütleme siis , et samamoodi , ütleme niimoodi , et me ei saa rääkida kristlusest ja olla l kõige suhtes sallivad , see on võimatu . sellisel juhul me ei räägi enam sellest kristlusest , mis on autentselt ajalooline . et sellisel viisil on nagu igasugune konflikt ei ole saatanast , võib öelda . ja igasugune vastandumine ei ole ka sugugi mitte saatanast , pigem on , ütleks , et rahu iga hinnaga , mis tahes hinnaga , ei , pigem on see saatanast , võiks öelda niimoodi ma mõtlen selle peale , et kui me räägime näiteks üksikinimeseni niisugusest vaatenurgast , siis siis tegelikult , kui inimene võtab vastu Jumala rahu , eks ju , Kristuse läbi , siis teatud olukordades , noh , ma arvan , te olete minuga selles mõttes päri , et Jumala rahu on nagu midagi , midagi , midagi muud , nii nagu ma siin olen kirjutanud Philippi neli seitse , et Jumala rahu mis on ülem kõigest mõistusest . hoiab te südameid ja mõtteid Kristusest , Jeesusest . kui su elus tuleb mingisugune probleem , no mis on tõsiselt raske probleem mm , -hmm. siis sinu , noh , mõtlemine või arusaamine või intellektuaalne , noh , mis tasakaal või mis iganes iseloom no, nagu kuidagi ei aita sind eriti . minu arvates aitab ainult just nimelt see Jumala rahu . mis on nii üleloomulik ja Jumal , eks ju , sulle läbi vaimu ütleb , et ma annan sulle oma rahu . Just, sa tuled sealt välja . me , me inimestena sageli peame rahuks lihtsalt seda emotsionaalset seisundit , et mul on kõik tasane . jaa , ja ma kõigile sõitan , säitan, et ma olen niisugune hästi tasakaalukas inimene . see ei pruugi üldse mm. ei, olla see, see. rahu , mis on Jumala rahu . absoluutselt , Jumala rahu on midagi muud . ma sõnastaksin seda , mida teie ütlesite , lihtsalt natuke teistmoodi mm . -hmm, et see rahu , millest te rääkisite , mis tuleb Jumalast mm , -hmm. Jumalaga üks olemisest , see on tegelikult üleloomulik võimekus ja see tuleneb lihtsalt sellest , et jumala vägi on aktiivselt puudutanud inimest , inimese südant , ja patuvõim selles südames on hävitatud . see tähendab , et inimene on võimeline loobuma nüüd , lasta lahkma , lahti laskma oma inimlikest ambitsioonidest , oma ahnusest , oma kirgedest , ta on loobunud , nõus lahti laskma nendest , distantseerima ennast . ja ta on , ta , ta pöörab oma tahte jumala järgimise suunas ja selle tõttu tal ei ole enam probleemi , et teine on rikkam , et teisel on ilusam see või teine , või et ta ei olegi nii võib-olla edukas , et tema palganumber võib-olla polegi suurem kui naabril , ja et tema maja ei ole nii suur kui naabri oma või mis iganes , eks ole . või et, et talle juhtus see või teine asi , aga mõtle , et Ollel ei juhtunud . no ja südamepuhtust . jaa , aga see nõuab prioriteetide ümbertegemist ja seda saab teha ainult niimoodi , et inimene alistub Jumalale kõigest oma südamesse , sest et see , see on, on rahujuurikas . selles mõttes sealt võrsub rahu ja sellepärast öeldakse , Jeesuse oht on rahuvürst oh, . miks ta on rahuvürst , sellepärast et tema valitseb just sellise jumala väe kaudu , mis muudab inimese , sisemiselt transformeerib inimese . see ei ole see , et ma loen kristlikke nii-öelda , et väärtusi ja siis üritan , kiidan need heaks ja katsun nagu kuidagi nende järgi natukene ennast painutada . see on hoopis midagi muud , see tähendab , et olla ise sisemiselt täiesti teistsugune . ja nüüd , ja see ei ole saavutatav lihtsalt nii-öelda intellektuaalsete harjutustega või , või kuidagi siin , siin on väga selgelt tegemist jumala väe , sekkumisega inimese sisemusse . nii et siit mina , mina leiaksin selle rahu nagu rahu nõudjate või rahu tegijate õndsaks kiitmise juurika just sellesama , selle koha pealt siit . sest et sellisel juhul lakkab viha , lakkab kisa , ma mäletan , kui ma olin ühes vene koguduses nõukaajal , ma olin ühes Vene koguduses , see oli Pääskülas mm , -hmm. ja seal oli lähedal mingi radariväeosa , seal lennuväe radarid olid seal ja seal olid mõned lennuväe ohvitserid said päästetud mm . -hmm. ja nad andsid oma elu Kristusele . seal oli selge evangeelne koosolek ja inimesed tõesti parandasid meelt , jumala sõna puudutas , see oli õigesti kuulutatud ja see oli väga huvitav , kuidas inimesed tulid Jumala juurde väga-väga-väga väga liigutav ja , ja see oli huvitav , et pärast seda , kui see päästmispalve oli palutud , siis ohvitser tõusis püsti ja küsis , kas siin mõni eestlane on . mina juhtusin olema . siis ta tuli minu juurde ja vabandas , et on okupant . mina ei öelnud talle , et on okupant ma ei suhtunud temasse igavene vastiku vant selline , ma ei öelnud talle mitte midagi , ma ei , ma ei olnud kuidagi , üleüldse ma ei mõelnudki nendele teemadele . kui ta vabandas , et ta on siin , et ta ütles , et ma , ma saan aru , et ma olen vale , vales , vale, vale , valel vale, viisil vales kohas , et palun anna mulle andeks . Tä- , täiesti noh , ma olin täiesti šokeeritud sellest , ma ei oodanud no üldse midagi sellist . aga kas minu meelest on see üks suurimaid nagu näiteid , parimaid näiteid selle kohta , et kui jumala tõde tuleb , siis ei ole inimesel raske anda oma elus õiged nimed asjadele ja see tähendab , et kui sa ütled , et kuule , et hei , et ma olen tegelikult okupeeriva jõuna võõras maal , see ei ole , mul ei ole ju tegelikult õigust siin olla , jumala õigluse kohaselt ma ei peaks siin olema ja sa , sa alistud sellele tõele , sa alistud Jumalale ja ütled hea küll , et ma , ma lähen siit minema , see on teie riik , see on teie maa , mul , ma tegelikult ei peaks siin üldse olema . vot selline , ütleme käitumine , selline mõistmine või selline ilmutuslik teadmine inimese südames , see ongi see , mis tekitab rahu . sellepärast Jeesus , Jumala sõna ütlebki , ja ka Jeesuse läbi ta ütleb , eks ole , õnnistatud on , rahu nõuded , sest need on jumala , neid hüütakse ju jumala poegadeks . sest kui , kui jumal tuleb niimoodi inimeste südamesse , siis tekibki maailmas rahu . siis ei ole enam see probleem , et keel , ei , ei tule enam üks suur riik ei tule ütle , kõik , kõigil teistel , meil on siin meie rahvuslikud huvid , eks ole , ja me pommitame teid selle pärast kiviaega eks ole , et meil , meil , meil lihtsalt , meil arvame , et meil on teie naftat vaja või meil arvame , et meil on teie kulda vaja või teie või , või ükskõik millist muud loodusvara , meil on teie territooriumi vaja ja , ja sellepärast me lihtsalt võtame selle . see on meie rahvuslikud huvid , et teie rahvuslikud huvid sõitku seenele . et sellisel juhul selline käitumine langeb lihtsalt ära . hästi huvitav on vaadata inimestevahelist suhtlemist ja käitumist ja kuidas inimesed käituvad ja ja minul on ikka alati selline arusaamine , et inimene , kes on , on nagu tugev seespidi see inimese poolest , kes on nagu kasvanud kuidagi ta, , tal ei ole nagu vajadust teistele midagi noh , halvasti öelda , solvata , midagi võtta , ta, ta , ta on tugev seespidi see inimese poolest ja kui sa näed , et et , et see inimene niimoodi käitub , siis ta lihtsalt ei oskagi teistmoodi . ja ma just ühele inimesele ütlesin , et sa pead nagu aru saama selle , selle inimese käitumisest et ta tegelikult on nõrk inimene , et ta tegelikult vajab rohkem Jumalat , ta tegelikult , ta elus on midagi väga valesti , sellepärast et ta niimoodi käitub , eks ju , et ta sulle haiget teeb , ta sind solvab , eks ju , ta käitub inetult sinuga . seespidi , see on tugev inimene , kes Jumalat armastab ja on küps inimene , ta ei käitu mitte kunagi niimoodi , üldreeglina . ja kui ta käitub , siis ta palub andeks just . Need asjad , millest me räägime , on siis väga sügavad ja asjad . inimesele , inimloomusele , isekale inimloomusele on omane iseennast tõsta teiste inimeste allasurumise abi . Ja. ja see on riikide puhul või üksikinimese tasandil, tasandil või perekonnas näiteks , eks ju . aga , aga see , kus , kes on tegelikult , omab jumalaga sügavat kontakti , sellel ei ole vaja teisi ei alla suruda , ei kõrvale lükata , ei, tõist, ei minema . jah , või nende ähm, nagu varal tõestada omaenda mingit suurust , et , et see , see peab olema sügav kokkupuude jumalaga , et inimene saaks olla rahutegija ja nõudja . jaa , no seda ütleb ka Colosso üks kakskümmend , see on ainukene teine koht , kus rahutegemist , sellisel kujul rahutegemine mm -hmm. niisuguse väljendina üldse uuest esnamis kasutatud on ja ta ütleb üks kakskümmend , sest see oli isa hea tahe või Jumalale meelepärane , et kogu Jumala täius elas füüsilisel , ihulikul kujul temas , eks ole , Kristuses , eks ole . ja et tema läbi taasühendada kõik asjad enesega . eks ole , kõik siis , olles teinud rahu risti vere läbi . vot , vot minu meelest see jah , see on rahu tegemine , tegi , tegi rahu risti vere läbi , ehk võitis patuväe ütleme noh , me oleme ringiga nagu tagasi selle tsentri juures mm , -hmm. et tegelikult rahu tegemine on patuväe võitmine . ülekohtu kurjuse ja patuväe võitmine mm -hmm. ja see ei käi automaadiga mm . -hmm. Seda ei saa teha mõõgaga , seda ei ole võimalik teha kuidagi kõigi opositsiooni mahasurumisega või kuidagi niimoodi , seda saab teha ainult niimoodi , et inimeste südamed muutuvad aga me võime siit kohe edasi küsida , et aga mis siis saab , kui inimesed hülgavad selle , nad ei taha , nad ei taha muutuda . ja nad püsivad oma kurvise ülekohtu juures , vastus on , siis ei jäägi väga palju muud üle , kui kui tuleb ennast kaitsta ühel või teisel viisil ja see on põhjus , miks selles maailma ajastus konfliktid ei lakka üldse mm . -hmm. et neid niimoodi lõpetada ei olegi üleüldse võimalik . sellepärast , et siin käib kogu aeg üks lehma kauplemine , kogu aeg on mingisugune ütleme , tänased rahud , ükskõik millisele viisile me neid ei vaata , nad on kõik kompromissid . Nad on kõik , keegi loovutab midagi , keegi annab millestki järgi , keegi noh , on nõu , nõustub lõpuks millegagi . ja siis saavutatakse see , see niisugune mingisugune ajutine kooskõla . et noh , hea , et seegi on mm -hmm. . sest minu meelest see , milles me täna elame , ütleme , et Eesti Vabariigi territooriumil teisest maailmasõjast saadik ei ole sõjalist konflikti olnud on tegelikult Eesti ajaloos väga pikk rahuperiood . see on haruldaselt pikk rahuperiood . et selles mõttes karta on , et see väga kaua enam ei kesta , sest meie ümber pinged kasvavad kogu aeg , ka sisemiselt meie pinged kasvavad , sellepärast et asjad on nagu pahasti külili , nii mõneski asjas või mõneski valdkonnas , nii et ma mõtlen , et varem või hiljem püsivad , kui inimesed nagu mõistavad , et püsivat rahu saab rajada ainult nendele asjadele , mis on ehtsad , mis on tõesed ja mis , millele kõigi inimeste südametunnistus nagu tunnustust annab või , või nendega koos tunnistab , aga selle eelduseks on see , et inimesed tahavad hoolida sellest , mida nende südametunnistus ütleb . ja seda ei ole võimalik saavutada ilma Jumalata . me oleme rääkinud siin sellest , et on olemas vaimne maailm ja me ei saa seda eirata , eks ju mm -hmm. . on olemas , eks ju , teemalikud jõud , kes on huvitatud sellest , kas või noh , mis meil siin riigis toimub , ja kui me kristlastena nagu ei adu või ei saa aru , et me tegelikult noh , hingevaenlane või need väed , eks ju , need teemalikud väed saavad ju tegelikult aru , et et kui me seda positsiooni ei võta , ma mõtlen kristlaskonnale mm . -hmm. et me peaksime nagu palvetama nende asjade eest , et , et igasugune kurjus ja lõputud riiud ja vastasseisud , see ei ole nagu jumala käekiri . jah ja , neid esile kutsuda see. ja põhjustada . jaa , aga jumala mm, , ütleme arm on selline , et ta lubab sellel ajastul , sellel perioodil nendel asjadel olemas olla . ja see on see nii-öelda meie kooliaeg , me käime sellest elust , sellest , sellest maailmakorraldusest läbi . ja siin keset seda peame olema rahutegijad ja rahu , nõudjad . noh , selge on see , et , et väljapool Jumalaga rahutegemist ei ole mingit rahuallikat olemas mm . -hmm. Ja see on ka päris selge , et kõik igasugune muu maailmalik rahu on ainult ajutine paus mm -hmm. üleüldises möllus ja ja kaoses ja , ja verevalamises tegelikult . et sest ja saja nelikümmend kaheksa kakskümmend kaks ütleb , et õelad , teil ei ole rahu , ütleb Jumal . et see on , see on täiesti õelatel ei ole rahu vot ei saa rahu , ei saa rahuldust , ei ole mitte millegagi rahul , iialgi ei ole piisavalt palju raha , ka siis , kui sul on miljardid taskus , ikka ei ole piisavalt , eks ole . kui iial ei ole liiga piisavalt võimu , iialgi ei ole piisavalt , ma ei tea , naudinguid , mitte miski ei ole kunagi piisav . see , see noh , himudel ei olegi lõppu . sellepärast inglise keeles kasutatakse nende asjade kohta , need on sundivad vaimud noh , need nagu taga ajavad , inglise keeles on see väljend driving spirits , see tähendab , et noh , ta annab sulle , paneb sulle nagu ussi sisse . ja , ja sa , sa nagu ei noh , ei saa pidama , noh . peab ikka rohkem , ikka veel , ikka veel rohkem , ikka veel rohkem , ikka veel rohkem . ja see ei lõpe nagu kunagi ja sa mõtled , et millal , kui kaua , no nagu, skol kom osna . kaua võib , no vastus on , et lõpmatuseni . aga noh , oleme ausad , eks me aeg-ajalt ikkagi mm, eh, vihastume ka eks ju . vaata , aga lika. vihastamine ise ei ole patt , vot see on . aga mille... vihapidamine ? jaa , vihapidamine on hoopis midagi muud . aga, aga pidamine, teine jah. küsimus on see , et noh , võib öelda , siis peab Jumal ka vimma . et ta mm -hmm. ei , ta ei lepi enne , kui on asjadel õiged nimed , eks ka. ole , ja vigastub ka <sus> . Ja <sus> <jah. sus> et tegelikult ta ütleb , et ärge tehke pattu . pattu tähendab , tegemine sisuliselt on kahesugune , et me tegelikult anname , võtame kohtuniku rolli , ma veel kord rõhutan , et asjadele , nende jumalalt antud nimede panemine ei ole kohtumõistmine . veel kord , kui ma ütlen näiteks patu kohta , see on patt , mida see inimene teeb , see , see ei ole õige , see on patt , siis see ei ole kohtumõistmine . see on , see on minu kohustus lausa panna sellele asjale õige nimi . aga mis on kohtumõistmine ? kohtumõistmine on see , kui ma ütlen , et see inimene on alati selline , ta ongi selline , Et, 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 et tead ju küll seda , vot , Valterit tead või , või tead ju küll seda Damarat , eks ole . noh , ta alati on selline , vot , vot see on kohtumõistmine . et noh , ära teda küll siia kutsu , siis läheb kohe selleks ja teiseks ja kolmandaks . vot see , see on kohtumõistmine . ütleme , see tähendab , et ma panen inimese kinni , tema on langenud seisundisse ja ma ütlen , ta ongi alati selline , ma ei , ma ei lase tal muutuda . ütleme , mida , mida me siis peaksime tegema , on see , et öö, palume tema pärast , et jumal annaks talle armu muutuda . või eraldame siis patru ja inimese . jah , just see , see ongi , et me ei samastada . Samasta. mina mm -hmm. ei saa öelda , et ta on alati selline . kuule , ma olin aastate pikku , elasin ikkagi väga , väga viltu ja valesti . ja see oli , see on väga pikk suur jumala töö olnud , et mind kuidagi ühte , ühte , ma ei tea , sarve pidigi valguse kätte tassida et see , see ei ole lihtsalt niisama , et selles mõttes , kui keegi oleks , ümbritsevad inimesed oleks minu kohta öelnud , ah , ta on kogu aeg selline , ta ongi selline ja teatavasti ei ole lootustki , et midagi tuleks , siis no ega ma siin täna kindlasti ei istuks . See... mind tõid Jumala juurde inimesed , kes uskusid , et see on võimalik mm . -hmm. et Jumal saab muuta . kas sellise rahu tegemise puhul tuleks nagu valvata keelt ka või ? peaks vaatama , mida sa räägid äh, , kellele sa midagi räägid , kas sa üldse räägid ja kuidas sa räägid või mis iganes , ma toon lihtsalt ühe mõtte , mis mulle praegu meenus ja see on minu , minu jaoks kuidagi väga noh , ma ei ütle , et ilmutuslik , eks , aga , aga vaata , me , me kasvame koos Jumalaga ja meie pilt Jeesusest muutub . kindlasti . ja mina olen nagu täheldanud , et noh , kui ma olin noor kristlane , ma , ma, ma nägin Jeesuse puhul teatud omadusi . nüüd , kus ma olen juba päris kaua käinud Jumalaga , ma näen selliseid omadusi , mis mulle väga meeldib . näiteks , ta on selge ta on konkreetne , ta ei räägi palju . kui ta ütleb , siis on see väga selge ja ütleb , et ära tee pattu , eks ju , näiteks . või ütleb , et vot , et sul on nii palju mehi olnud , aga mine , eks ju , su patud on antakse antud , ära rohkem enam ei tee . ei ole pikka juttu , väga selge , väga konkreetne , ei ole musta . kusjuures , ta ei ole . Olav, ta ei põlga seda naist . ta ei põlga seda , ma , vot , ta , ta ütleb sellele asjale õige nime just , aga seal ei ole moraalset niisugust inimlikkust , ehkki ta on moraalselt üle temast , aga ta ei alanda teda põhjuseta . ta ütleb , sinu probleem on selline , nagu arst ütleb , et teate mis , teil on sellised , sellised, sellised, sellised diagnoosinähud , ma annan teile tableti . eks ole , võtke seda , saate jagu ja. sellest asjast . no ta ei , ta ei viibuta seda sõrme , ta ei mõista teda kohutavalt hukka , ta ütleb ja. selle probleemi ära ja ü ja teeks . see on üks asi , mida , mida näiteks meie kristlased täna väga tihti ei ole suutnud ära õppida . meie jaoks , kui me ütleme asjadele õige nime , see tähendab alati niisugust põlgust või alandavat või või, või, hü, või hülgavat . ei , hinnangut anna an, , tuleb , annab ta niikuinii , ta mm -hmm. annab hinnangu sellele , et see , mis teo, toimub , ei ole õige mm . -hmm. aga see , et , et sellega koos käib põlgus ja halvakspanu ja ja niisugune enda kõrgemale tõstmine ja teise niisugune mõnitamine , alandamine või , või hülgamine , niisugune eemale tõukamine , see on see , mis , mis meie jaoks tegelikult mida me näiteks Jeesuse juures ei näe , seda . me näeme seda , et ta ütleb , ta muutub põlgavaks siis , kui tegemist on silmakirjeldamisega siis on tema ütlustes selline põlgav või noh , niisugune paljastav , irooniline ja terav toon . aga kui ta räägib lihtsalt patustega , kellel on probleem ja kes on siirad mm -hmm. temaga , kes on avatud , räägib , ta iialgi ei põlga neid , ta iialgi ei hülga neid , ta ei , ta ei tõuka neid eemale , ta ei kasuta väljendit ega hoiakut , mis oleks kuidagi inimest alandav või hülgav . ja teine asi , mis Jeesuse puhul nagu noh , mulle nagu tagant , noh niimoodi vaadates vaad, mulle on hakanud meeldima , et ta ei üritanud mitte midagi tõestada, ta ei üritanud ennast õigustada , ta lihtsalt , ta nägi seda, seda olukorda , ta lihtsalt võttis ja kõndis sealt lihtsalt minema . või Lätis, siis , näite... ta no võtame selle abielurikkuja naise , eks Jaa. ole ta tuuakse tema juurde , no selge , seal ei ole nagu millestki rääkida mm . -hmm. et Mooses on käskinud kividega surnuks visata mm . -hmm. Jeesus ei ütle , et Mooses ei käskinud , ta ei ütelnud mitte midagi , ta ei öelnud , et ei ole toimunud midagi , te olete kõigest valesti aru saanud , neil on kõiges õigus . ja ta leiab lahendi , et päästa see inimene , eks ole , ta ütleb , et kes on teie seast patutas , see visab kui esimene kivi mm . -hmm. no ja selge on see , et kõik tunnevad , et nad on ka üle astunud , eks ole , ja , ja ei viska seda kivi ja siis ta ütleb naisele , ega minagi sind hukka mõistla, see , mis sa tegid , ei ole õige , ta ütleb , mine ära enam tee , niimoodi . järgmine kord võib-olla ma ei ole enam siin , et sind päästa . võib-olla mul ei ole enam argumenti , et sind päästa . ja nii edasi , mida iganes , et see , või , või võtame siis näiteks see halvatu , kes lastakse talle läbi katuse alla , eks ole , Jeesuse juurde , see oli ju ka , ta on omaenda patu pärast halvatu . Jeesus ütleb talle , et poeg , sinu patud on sulle andeks antud esimene asi , mis ta ütleb , ta ütleb , ta läheb põhjuse juurde , miks , mis teda halvatuses hoidis ja teeb talle sisuliselt kongi ukse lahti . ja ta ei ole tema suhtes alandav , võlgav , hülgav või midagi muud , eks ole . sõbrad olid selle mehe pärast mures , nad lasid ta tervendaja juurde ja tervendaja ütles , et kuule , et probleem ei ole haigus , probleem on patt hoopis . ja alustab sellest , eks ole . ja siis , kui ta , kui teised hakkasid homme , kes see on , et ta patte andeks , annab enda meelest , eks ole , siis ta ütles , et te teaksite et mul on see õigus patand , eks ole , siis mõtlen, ma ütlen sellele mehele , võta oma voodi ja kõnni , eks ole . et äh, täiesti , täiesti teised äh, nagu prioriteedid ja jälle me ei näe seda halvakspanu . ta , ta suhtub nagu , nagu arst patsienti sellesse . jah , just nimelt , ta on hooliv , täpselt . meil on sageli , kui me räägime patust , meil on põlgu suhtumine . ja , ja see on see , et , et kuidagi ma usun , et siin on tegelikult kogudusel nagu tõsine , tõsine nagu kasvamise koht tegelikult . kuidas siis äh, äh, hoida näiteks tõde ja armastust koos ? täpselt . aga see on võimalik , Jeesus näitas , et see on võimalik mm . -hmm. et ta ütleb seda väga lihtsalt , ta ütleb väga , väga selgesti , ütleb asjadele tema õiged nimed , aga see ei ole see , et ma põlgan sind , vaid vastupidi , jah , just nimelt , tõde on selline , aga mm -hmm. vot siin on tee välja siin on vabadus , vabadus ja , ja , ja teistsugune olemine on siin . ja , ja kui me võtame paralleeli , noh , eks me oleme kõik lapsevanemad siin ja meil on lapsed ja me teame seda , kuidas me hoolime oma lastest , armastame neid ja teeme nende jaoks kõike , mida me vähemalt , eks ju , inimlikult suudame teha aga kui sa ikka näed , et su laps elab valesti , kui sa näed ikka , et su lapsel on , on ikka mingisugune kohutav patt tema , tema elus , eks ju , ja sa lihtsalt eirad seda kõike , ütled , et ah oh, , ei ole mitte midagi , küll ma ikka armastan sind ja sa ei räägi mitte midagi oma lapsele . sa ei kutsu teda korrale isegi mitte . ja ei ütle talle , et , et niimoodi ei käituta . niimoodi ei tohi käituda . üks asi on veel , et äh, ma siin alles hiljuti puutusin kokku sellise teemaga nagu , nagu et sa pead õppima nagu iseennast väärtustama või armastama selleks , et olla teistega nagu rahus . aga siin tuleb sisse ka selline teema , kus sa ei tohi lasta endaga käituda inetult mm -hmm. ja, mm -hmm. . jaa , kindlasti . et sa ei , jaa , sa ei tohi muutuda mitte kunagi , et rahu pidada no ma lugesin . Rooman Rooma, , nagu , nagu Topsoni raamatus , eks ju . seal , kus lõpeb väärikus , seal lõpeb armastus . sa ei saa soovitada , et noh , et pea nüüd rahu oma kodus ja , ja too oma armuke sinna oma abielu voodisse , eks ju . siis on mm -hmm. kõik perekonnas rahu , eks ju mm . -hmm. on olemas teatud asjad , millega sa ei saa , sa ei saa mitte kunagi leppida siin elus mm , -hmm. et oleks rahu . Need ei ole need tingimused . just , ja , ja, ja nii nagu meil juba ka saates korduvalt läbi käis mm , -hmm. meil peab olema see julgus ja , ja just sisemine tugevus panna asjadele õige nimi . aga ma juba siis , kui me esimest korda sellest korra üle käisime , ma mõtlesin , et selleks , et ma oleksin üldse võimeline asjadele õiget nime panema yeah. , ma pean olema ikka Jumalaga väga sügavuti kokku puutunud , nõustunud tema standarditega , alistunud nendele , ma pean tundma teda , pean mõistma , sest , sest ütleme , lapskristlasele , beebikristlasele on teatud asjad lubatud , tema võib jumala ka standardite puhal, puhul tõsta kõrgemale selle standardi , mis tegelikult jumala silmis ei pruugi olla kõige kõrgem . noh , ma toon näite et temale võib-olla on väga tähtis see , et ta tunneks ennast rõõmsana ja õnnelikuna ja las ta siis tunneb tühja sellest , et seal nurgas on kuskil mingi tõeliselt viltune asi . ta on veel beebikristlane ja talle meeldib olla lihtsalt keset seda olukorda rõõmus . aga mida küpsemaks , mida selgemaks inimene jumalas kasvab , mida lähemale jumalale läheb , mida enam on tema elu allutatud jumalale , seda enam peab ta vaatama sellesse nurka ja ütlema , et hea jumal , sinu sõna järgi see asi on minu elus täiesti viltu . ja ma tahaksin olla küll rõõmus ja muretu , aga tegelikkuses ma pean sellega tegelema . et , et ma tahaksin ka oma jutuga jõuda sinna , et vaadake , seesama ütlus Jeesusile on ka väga eriliselt öeldud siin , et õndsad on rahutegijad või rahunõudjad , sest neid hüütakse Jumala lasteks . mis mõttes neid hüütakse Jumala lasteks ? see , kes on rahutegija ja rahunõudja , kes tunneb Jumala , standardeid ja Jumala rahu , see ju tegelikkuses ongi Jumala laps . ilma selleta sa ei saagi seda rahu tegelikkuses teha . et mm , -hmm. et see seos on ka sedapidi äärmiselt põnev . sa , Heli tõid sisse selle beebiteema mm . -hmm. kus maa , kus maani me võime öelda , et , et vabandage väga , et see , see beebinduse aeg on sul juba ammu möödas ? see on keeruline sellepärast , et inimeste arengud on erinevates mm -hmm. sektoris erinevad . kui palju me ikkagi näeme seda <laughs> ? selles mõttes , ei , see on tõesti tõsi , et ma, ma ma näen , et jumal on mõnede inimeste eludes teinud mitukümmend aastat pikka tööd mm -hmm. , kuni jõuab ühe hetke selleni , et inimene on nõus selle viimase jupi lahti laskma . et sest , et inimesed on protseetil? oh , see on , see võib olla erinevad protsendid mm , -hmm. aga aga öeldakse , et kuni üheksakümmend viis protsenti on nagu päris hea , lihtne . et see on suhteliselt lihtne , see viimane viis on siis hakkab tuumasõda . et siis , siis tavaliselt enam ei saa Jumalale alistatud . aga ma tuleks tagasi selle juurde , et Jeesust nimetatakse rahuürstiks . et see ei ole lihtsalt niisama , päris ilmselge on see , et ta saab seda nime kanda tänu sellele , et ta tuleb Jumala rahuga , just nimelt selle olemusega , mis on Jumalaga harmoonias . see ei saagi teistmoodi olla . sest sa ei saa olla looja ja looduga nii-öelda dissonantsis või ebakõlas vastuolus , eks ole , ja siis olla rahus , see ei ole võimalik . sa pead olema kogu selle asjaga kooskõlas , et olla rahus . ja teine asi , mida ta ise ütleb oma jüngritele , rahu ma jätan teile , oma rahu ma annan teile . mina ei anna nii , nagu maailm annab . ühesõnaga , et ma , ma ei anna võltsi või pinnapealset , eks ole , et teie süda ärgu ehmuga , ärge minge araks , ärge kartke . see tähendab seda , et , et kuidagi see jumala rahu on täiesti üleloomulik ja see on jumala enese meeleseisund . kuna ma , ma ütleks võib-olla niimoodi , et see toetub õigetele nagu postulaatidele , õigele matemaatikale mm , -hmm. et selles mõttes see arvutub täiuslikult ja see ei ole mitte mingisugune lihtsalt niisugune kuidas ma ütlen , uimane konflikti vältiv seisund , vaid ta on väga selge , ta on väga teravalt ja väga konkreetsete punktide alusel süsteemselt õige . ta on kooskõlas kõige ümbritseva , sisema , välisema , nähtama ja nähtavatuga , no ta on kõigega kooskõlas ühesõnaga . ja selles mõttes siit saab nagu ka noh , vaadata sisse ka selle konflikti algele , kust see konflikt tavaliselt tuleb või see mitterahu või siis see rahu puudumine , vastus on selle miski , mis on viltu miski , mis on põiki , mis on dissonantsis või ebakõlas sellega , mis on , mille , milliseks Jumal on maailma ja olemise loonud , sest et me sageli ei mõista neid asju just sellest seisukohast , et et asjadel on oma olemus , Jumala loom , loodusel on oma mingisugune looduse või loomise kood või , või kuidas ma ütlen , see on noh , ütleme teiste sõnadega , et see on matemaatiliselt väljendatav see , mis toimub , mida jumal teeb , see , see on väljendatav ja selle tõttu ta , ta peab ka õigesti arvutama . kui ma viskan sinna valed asjad sisse , no piltlikult öeldes , kui ma panen auto , noh , kütusepaaki mm , näiteks -hmm. panen piima , noh , piim on ju tore asi . valan sinna piima , ei hakka see auto mul sellega sõitma , mul tuleb mootoriremont ja väga kallis selline . et selles mõttes mul on lootusetu üritada mingite selliste vahenditega suruda oma tahtmist läbi ja üritada siis mingisugust kooskõla või toimimust saada , see on välistatud . ma lugesin ühest raamatust sellist asja , kus öeldi , et kui sinu sees on kord , süsteemsus mm , -hmm. selged arusaamised , siis see väljendub kõigest sellest , mida sa teed , kus sa oled , kuidas mm -hmm. sa käitud , tulevad kõik mm -hmm. asjad seestpoolt väljapoole . enne peavad olema need asjad sinu sees selged ja, ja konkreetsed , see, see süsteemselt paigas . ehk selleks , et rahu nõuda ja, ja rahu teha , peab sinu enda sees see sügav rahu olema . jaa , aga ma loen ühe kirjakoha ka , see on niisugune väga tore kirjakoht siin . et me oleme nüüd Jumala lapsed ega ole veel saanud avalikuks , mis me tulevikus oleme , aga me teame , et me tema ilmudes oleme tema sarnased et noh , tegelikult jah . see on , see on üks kõige vapustavamad kirjad , esimese Johannese kiri kolmas . ja kolm , üks kuni kaks . jah , täpselt mm . -hmm. et ta ütleb , et , et , et meil on nüüd , kuidas see algas , eks ole . me oleme nüüd, nüüd, nüüd jumala armsad, lapsed . vaata , ta ütleb seda , minu meelest inglisekeelne tõlge ütleb seda paremini . ta ütleb , et armsad , juba praegu nüüd mm -hmm. me juba olemegi jumala pojad mm . -hmm. Mm -hmm ja ei ole veel ilmsiks saanud , missugused me õieti saame olema või noh , missugune see väline ja , ja ütleme , see auhiilguse külg ja külge, kõik see saab olema , aga seda me teame . aga see rõhuasetus on nüüd ? nüüd , juba praegu me oleme mm -hmm. , ühesõnaga see seisus on juba praegu käes , ehkki selle nagu väline avaldus ei ole veel tulnud . aga teate , siis seda me teame , et , et kui tema ilmub , et siis me näeme teda , oleme samasugused nagu tema, tema , sest sarmus. siis me näeme teda sellisena , nagu ta tegelikult on et siis me ei ole enam piiratud selle maise kujuga , vaid me näeme , me näeme sellist jumalikku olendit tulevat üles , ülevalt alla ja meid muudetakse sellesama kuju sarnaseks , ka meie saame olema samasugused nagu tema . et see on , see on tegelikult absoluutselt vapustav salm mm . -hmm kui sa niimoodi mõtled mm -hmm. seda . ja see on kahju , et eestikeelses tõlkes niimoodi ta ei tule , see asi , see ja mõte ei tule , üldse mõte. ei tule niimoodi välja . ja , ja ma mõtlesin eile õhtul ka selle peale , kui palju me tekitame endale seda , seda lõputut probleeme , noh , nii nagu me oleme oma saates öelnud , et sa pead endale nagu väga paljud asjad selgeks tegema ja nii , nagu Jumala mulle öelnud , ole õigel ajal , õiges kohas , õigete inimestega ja tee õiget asja . <laughs> ei ole vaja tegeleda mingisuguste mõttetute teemadega , mõttetute asjadega , kulutada oma aega rabelustega , mida iganes rumaluste väikluse ja kõige sellega . elu on liiga üürike . aga võttes selle asja kokku , mina , ma ütleks täna , et , et me oleme selle asja seda ja teistpidi üle käinud , et me oleme päris kindlasti leidnud ühte asja , et rahu äh, , rahuallikas on esiteks õige korrastatud suhe jumalaga . et see , et see ja me võiksime öelda seda ka , et see on alistumine jumalale see on , see on meeleparandus ja alistamine Jumalale ja see on Jumala väe läbi toimunud transformatsioon meie südametes , mis teeb meid võimeliseks lahti laskma ahnusest ja kirgedest ja ja nõudmistest ja vihast ja vihkamisest ja ambitsioonidest ja mis ei ole õiged . tähendab , meil võivad olla ambitsioonid , peaaegu siis , et nad on õiged , normaalsed , Jumal ei ole ambitsiooniga probleemi , kui ta on vähegi seaduslik ja normaalne . et selles mõttes see , kindlasti me oleme sedastanud täna ka seda , et rahu nõudmine ei ole niisugune üldine uimane õljumine mingis vedelikus kuskil . et , et ma arvan ja olen <stantik> kõige ülekohtuga et, nõus ja ei tee piiksugi , eks ole . ja sa elan keset Valemerd ja , ja muudkui li, aga ei liiguta loibigi . et see , see vastupidi , rahu nõudja teinekord peab tõe heaks üles tõusma ja tekitama väga terava olukorra , selleks , et see asjad saaksid muutuda . keegi <stantik> peab , rahu , rahu nõudja ütleb seda näiteks , et kuningas on alasti . eks ole , ja muid selliseid asju , aga ta ütleb ka , mida teha . ja seda , et kuningas tuleks riidesse p Mm -hmm. et , et see on , siis saavad asjad hakata nagu muutuma ja aga , aga Jumala rahu , see rahu , millest see šalom , millest piibel mm -hmm. räägib ja mis on heebrea keeles eriline mõiste , see on jumaliku rahu ja õnnistatusega täidetud olemisviis , see saab tulla alles siis , kui me oleme taasühendatud Jumalaga no, . võib-olla ma ütleksin veel ühe lause , et rahu on piiblis seotud armastusega mm . -hmm. Vendimatu. see on ka tegelikult , et kui sinu sees on ikkagi see soov ja, ja tahe aidata ja , ja parandada , siis see peab olema nagu tingitud nagu sellest armastusest või hoolimisest või kõigest sellest , mitte nii käsumeelsusest või kõikidest nendest asjadest , eks . no eks ta ju ongi niimoodi , et kui sa võtad Jumala vastu , alistad talle mm , -hmm. siis sa tegelikult annad ju alla Jumala armastuse mm -hmm. suhtes mm . -hmm. ja see , seesama armastus sinu kaudu , kui ta sind puudutab , siis ta hakkab sinu kaudu puudutama ka teisi mm . -hmm väga tore , saime sellisel huvitaval teemal rääkida ja see kirjakoht siis oli , et õndsad on rahu nõudjad , sest neid hüütakse jumala lasteks ja see on matuse viis üheksa ja mäejutlus meil veel jätkub , õndsaks kiitmised veel , on meil üks õndsaks kiitmine veel ees . ja need on väga huvitavad , selles mõttes , et me oleme nendest tihti inim , inimlikult , kui me vaatame , kui me piiblit loeme , kui me ei ole nende asjade eest eriti süvenenud , me oleme läbi , nagu öeldakse , libistanud ja me ei ole nagu asjadele pihta saanud . aga kuna me oleme siin ise neid omavahel arutanud , siis on meile ka need asjad selgemaks saanud , tahaks loota vähemalt . aga suur tänu teile , et te tulite ja , ja tänaseks siis on see saade meil läbi ja stuudios olid Mart ja Heli Metsala ja toimetaja Tamara Tammekend . nii et kõike head teile ja te kuulasite saadet Mäejutlus .